Okay, so does anyone have a question about Daniel 11 verse 40? Ngaba ukhona onombuzo malunga nencwadi kaDaniel 11 verse 40? Okay, I'm happy. It means that we have successfully tackled Daniel 11 verse 40. Ndiyavuya ke loo nto ithetha ukuthi simqonde kakuhle uDaniel 11 verse 40. So we'll move on. No? Siyaqhuba. Hello? Hello? I had a voice. I'm just, can I, Mm, yes, can you hear me? yes. Yes, there was something that I was reading recently about Putin, Khona nje into endike ndayifunda kutshanje mayelana noPutin. and it was just an additional information on the death of the King of the South. Additional information on It's just more information on the death of the King of the South. khona ke le nto endiyifundileyo ke ibe lulwazi longezeleleyo malunga nesimo sokumkani lo waseSouth. Especially on the economical aspect when as you were speaking about the economy. Ngakumbi ke kwicala lezoqoqosho njengoko ubukhe wayichaphazela ke indaba yomnotho. So it actually was the article that I was reading was saying Ithi ke le solwazi ndikhe ndasifumana it was saying that when Ukraine was attacked by Russia, ithi ke xa iUkraine yayihlaselwa yiRussia it actually weakened Russia even more. It lost its influence in the global stage. le nto yokuba iRussia ihlasele iUkraine ibangele into yoba ibe weak kakhulu iRussia iphulukane nesidima sayo kwamanye amazwe ehlabathi. And it lost so much influence than it can ever imagine. Yalahlekana ke nefuthe ibingaba nalo ebinozicinge njengalo ibingaba nako engqondweni yalo. The influence it had on Ukraine before the invasion, it lost it even when now it's forcing Ukraine to be under it. Ifuthe ebinalo iRussia kwiUkraine ngaphambi kokuba ingene ihlasele ilahlekene nalo kakhulu yangabi sabanako ngokuthenjwa okanye nokuthandwa nokubonwa ngendlela ibalulekile ngendlela ebiyiyo ngaphambi kokuba ihlasele iUkraine. So it lost its key allies also in the European side. Nakwicala laseYurophu ke lahlekene nobuhlobo okanye nokuthenjwa ngamazwe athile amaninzi. It could no longer sell its oil and gas to as it did. 49% of it was going to the European countries. Ngaphambi kokuba ihlasele iUkraine ioyili yayo eninzi ekumyinge we-49% ibiye iyithengisele amazwe aseYurophu kodwa ngoku ibiseyilahlekene naloo nto. They are saying that it's gas and its oil now it's been sold at a half price to China and India. Bingeyo-oil kuphela ke biyithengisela la mazwe aseYurophu bekhona negesi. Ithe isalahlekana ke nobudlelwane yanyanzeleka ukuba mayithengisele i-India neChina igesi yayo nge-half price xa kuthelekiswa naleya biyithengisa ngayo ngaphambili. So its economy, it's actually in a very dire situation because of what it actually did after attacking the Ukrainians.
iveza ke le nto into yoba imeko yabo yezoqoqosho kwimeko embi kakhulu emveni kokuba iRussia yahlasela iUkraine. You had countries like Azerbaijan and Armenians that were under the treaty with Russia. They also are they want to pull away from being in the same treaty with Russia. Khona la mazwe ke awakhankanyileyo abesoloko enoxolo alusayinileyo neRussia, isivumelwano soxolo besayinile neRussia, athe emveni kokuba iRussia ihlasele iUkraine asiqhawula eso sivumelwano. And it's lost also key allies like your Syria after the fall of the Syrian or the al-Bashar empire. Ilahlekene ke ndawo nobudlelwane neSyria ngakumbi ke emveni kokuba iye yawa ke la empire yaseSyria okanye la Bashar empire. So when you and also when you look at what happened to the to Iran. Asijonga kwakhona okwenzekileyo Iran. So you can be able to see that it lost its spheres of influence, because when you look at Syria, for example, it also has oil. Sawubona ke into yoba ilahlekene ne-spheres of influence iRussia ngoba xa sijonga iSyria inayo ne-oil. So it lost its spheres of influence. So I think it goes back to what happened also in 1989 when the USSR lost its influence under other countries that they were under the USSR. Le nto ke isibuyisela into eyenzekayo ngo-1989 apho i-USSR yalahlekana namazwe amaninzi ngexesha ke lika-1989. And they are just shunning, or they are pushing away the idea of democracy that the West is actually speaking about. Baphikeleke nokuyichasa imbono yedemokhrasi eshunyelwa yiWest ntshona. It's the same idea as when the USSR was falling, that we don't want this Western democracy. Ikwayilaa nto ke yayisenziwa yi-USSR eyakhokelelekweni kwayo xa yayisithi yona ayifuni le democracy yasentshona. So there's a lot similarities, and when you compare and contrast, when I was reading it with 1989. Awuthelekisa ke ufanisa kuninzi ke ozokufumana akuhambelanayo xa ujonga ezi mbali zombini. Thank you. Thank you, Tato, for that. Siyabonga, Thato. In fact, when we were expecting the death of the King of the South and he was invading Ukraine, Can you just come again? Just something disturbed me. My apologies. no problem. When we were expecting the death of the King of the South and yet he was invading Ukraine, it was a bit confusing. Ngexesha ke besilindele ukuba ukumkani waseZantsi afe kodwa wabe engena ehlasela iUkraine, yaba nako ukubhidisa le nto ezingqondweni. But we see that it has caused the King of the South serious damage. Kodwa ke siyabona ngokuba yeyona nto eyonzakalise kakhulu iKing of the South. So thanks for that input, Tato. Siyabonga ngelo galelo, Thato. Okay, so we are moving on to Daniel 11 verse 41. Siyaqhuba ke ngoku siya kuDaniel 11 verse 41. Can somebody read Daniel 11 verse 41? I'll read it in vernacular, Elder.
wangena ezweni eliligugu bakhubeke abaninzi, ke aba baya kusinda esandleni sakhe ooEdom noMowabi nentlahlela yoonyana baka-Amoni. That was Thank verse you. 41. So who is the he that is being referred to in verse 41? This is the power that is surviving after verse 40 is completed. It's the king of the north. Yes. And what's the glorious land? Who is this king of the north? Who is the glorious land? Because this king of the north is entering into the glorious land. Bekubuza ke into Remember, yokuba ngubani lo kuthethwa ngaye apha. Okay. Bekubuzwa ke into yoba ngubani lo kuthethwa ngaye apha kuverse 41. Kuthiwa he, ngubani lozongena. Impendulo ke yabuya isithi ngukumkani wasentla. Olandelayo ke umbuzo uthi ngubani lo kumkani wasentla, ililiphi ilizwe eliligugu Glorious land eli is angena kulo? the USA. USA. it's the USA. USA, ilizwe leligugu. And who is the king of the north? Bani ke ukumkani wasentla? USA. Okay. So help us to break down the king of the north, USA, entering into USA. Sincedise ke sicacise le ndawo ethi kumkani wasentla ingena ke USA ngokuthi sixelele uba ngubani. Because remember, we used to think the king of the north is papacy entering into USA. Khumbule ke kuqala besicinga into yokuba ukumkani wasentla bupopu xa bungena e-USA. But now we understand that the papacy has not been active since 1991. Ngoku sesiyabona ke siqonda njalo okokuba iphepesi ayikhange iphinde ibe nako unyakaza kubhekele phi oku kwangu-1991. Or how Elder Tess put it is that since the fall, let me finish this part. Since the fall of the fall of Russia, the USA, the papacy has not been able to wield any influence on politics since then. Kokwakhona njengoba ekhe waveza Elder Tess ukuthi kususela ngo-1991 iphepesi khange iphinde ibe namandla athi ayinawo kwezopolitiko. So the understanding we used to have that the he is the papacy entering the US, we now can't use that argument. It's wrong. Kuqala ke besiqala sacinga into yokuba lo mntu ongena kwi-US yiphepesi, kodwa ngoku asisakwazi kuyithatha loo ngcamango. After all that drama of 1989, 1991, up to 2024, when the King of the South dies, finally, the only power we have left is the USA. Emveni kwayo yonke ke laa drama yango-1989 esifa kumkani wasezantsi, amandla esinawo akhona ngoku yi-USA. So what does it mean that the USA is entering the USA? Thetha ukuthini ke into ethi USA ingena kwi-USA? That's where we are. Lucky, were you trying to answer that? Lapho sikhona ke. Yes, I was trying to answer it. So we will talk about Donald Trump, but Donald Trump is a representation, or he represents an ideology called MAGA.
like ke uthi ubona ukuba masifanele sithethe ngoDonald Trump. Donald Trump lowo omele ingcamango eyeMega. Yeah, so there is this ideology that is taking over in the United States, that is taking over the government of the United States at the moment. Khona ke le ngcamango ibonakala ithatha intambo baselawulweni njengoba sithetha nje e-USA. Yeah, so since as we in a movement we are talking about what happened in 2024, the nomination of Donald Trump, this is where we see this ideology starting to do this work. Njengoba ke sawuthetha ngokubekwa kukaDonald Trump ngo-2024, kulapho sibona khona le ngcamango ithatha unyawo ingena ezintanjeni. Yeah, so let me stop there. So this King of the North, it is this ideology that is taking over the United States government, the way things are gonna be done moving forward. Ngamanye amazwi ke lo King of the North yile ngcamango esiyibona ithatha unyawo ngoku eyiyo exelayo ukuba izinto zibonakala zizohamba kanjani ukususela ngoku kuya phambili. Yeah, let me stop there for now. Akhe ndipheze ke kwambi. Thanks. Do we get it? USA into USA? Siyayibona le nto ethi i-USA ingena kwi-USA ngabe siyayibamba ke ngoku. Yes. Yes, so it's talking about Trumpism and MAGA. Ithetha ke ngobuTrump neMega. And the Sunday Law movement. Kunye ke nentshukumo ye-Sunday Law. So that's a refinement that we now have because of correct methodology. Nanso ke ingcaciso esele iphucukile esinayo ngenxa yokuba sisebenzisa indlela eyiyo yokufunda. Is there anyone that is confused? Ngabe khona ongaqondi kakuhle? Or wants to add? Hello, everybody. Yes? Yeah, I just wanted to give a different perspective, but it's almost one and the same thing. Bendiqala kukhe ndivele nenye ingcamango kodwa iphantse ifane ke nale esivumelana ngayo njengangoku. Because from I think we have come to understand that the United States, there are two contending powers in the United States. Ngoba ke siye sihamba saqonda into yoba phaya e-United States kunamaqela amabini aqhudelanayo. The Sixth Kingdom and the Seventh Kingdom. Ukumkani wesithandathu nokumkani wesixhenxe. So the Sixth Kingdom has been constantly restraining the Seventh Kingdom, like for quite some time. Ukumkani wesithandathu usoloko esokolisa lo wesixhenxe kwa ixesha elide. But there comes a time when the Seventh Kingdom will be on top or will stop to be restrained. Izawufika ixesha ke apho lo kumkani wesixhenxe engaziba nanto izamphazamisa ezawuzenzela nje ngokuthanda kwakhe. So we can see that these two kingdoms, they are in the United States, both the Sixth and the Seventh. Sizawubona ke into yoba ezi zikumkani ezimbini owesithandathu nowesixhenxe bobabini baphaya e-United States. And the Seventh Kingdom, that's what we call the King of the North. Ze ke lo owesixhenxe ibe ngulo sombiza ngoba ngu-King of the North. And the Sixth Kingdom is the glorious land. Bese sithi ke owesithandathu lilizwe liligugu. So when the Seventh Kingdom overthrows the Sixth Kingdom, that means the King of the North
has overthrown the glorious land. Ithi ke le nto xa ukumkani wesixhenxe ngena ebhuqa lo wesithandathu, ithi ke ukumkani waseNorth ungene ubhuqe ilizwe leligugu lesithembiso. So I think this is another way we can see the United States overthrowing the United States, because they are both Ikwayenye in the indlela United ke le, ikwayenye indlela ke le ndicinga into esinayijonga ngayo yokuba i-United States ibhuqa ingena kwi-United States. Yeah, thank you. Wonderful. Yabo. Thank you. That's absolutely true. Yinyaniso ke kakhulu le oza nayo. It's the best way to look at this verse. Yeyona ndlela egqibeleleyo ke yokuyijonga le vesi. Are we okay with that? Ingabe ke siyanabelela impendulo, siyavumelana? Yes. Okay. Perfect. Cool. So, can we look at how many countries are overthrown? Where we first saw this was in verse 40. Le nto ke siqale ukuyibona phaya ku-verse 40. And in that context, Xa sijonga ke kulo context ka-verse 40, let me just try to go back. ekenzama ukubuyela umva, I think it's part B. part B walaa vesi. When the king of the north comes against the king of the south like a whirlwind with chariots and with horsemen and with many ships, and he enters into the countries and overflows and passes over. Ukumkani wasentla adlongozele aye kuye eneenqwelo zokulwa nabamahashe neenqanawa ezininzi, abangenele amazwe, akhukhule, adlule. So Elder Terry is saying, if you want to understand how this overthrowing of verse 40 looks like, 41 looks like, go to verse 40. Kwelikathesi ke uthi xa ufuna ukuwazi into yokokuba olu bhukuqo olwenzeka phaa verse 41 lwenzeka njani, yapha ku-verse 40. It's Elder Terry, not Elder Tess. U-Elder Terry, mandixolise. By the way, this study is based on Elder Terry's most recent analysis of verse 40 to 41. Ewe ke esi sifundo sisekwe kwingcaciso ejulileyo eka-Elder Terry eka-verse 40 no-41. How do you think Trump is entering into this glorious land? What strategies has he used? Ucinga into yokuba uTrump ungena njani kwi-glorious land, usebenzise awaphi amacebo? And by Trump, I don't mean that Trump is the seventh. I'm talking about Trumpism, the whole political ideology of Trumpism. Xa ndithetha ngoTrump ke andithethi ngoTrump esisiqu, ndithetha ngengcamango yonke yobuTrump kwimeko yezopolitiko. Hello? Yes, Tato. Yes. So I think it goes back to the issue of the ideology. Into Um, yokuba ibuyela kulaa meko yengcamango. because he's gonna use information to overcome or to overthrow the status quo. Uba uza kusebenzisa information ukwazi ukubhukuqa ke lowo okhoyo ngelo xesha okanye ke isimo So esikhona ngelo xesha.
Currently, when Biden was in the office, his rhetoric would be the following. Uthi ke ngexesha kukhona uBiden eofisi asebenzise ke le rhetoric elandelayo. He would always say that, Biden, he's destroying the country. He's making the economy to go down. Uyawusoloko esithi kuTrump, niyambona uBiden ulimele ilizwe, uyalivuthulula, wenza into yokuba imeko yezoqoqosho ihle iyezantsi. But when Donald Trump, coming to the office, I'm gonna make America great again by restoring the economy of the United States. Kodwa mna ndinguDonald Trump ndikhe ndangena nje ofisi, ndizawuyenza iAmerica ibe sezingeni eliphezulu kwakhona ngokuthi ndibuyisele imeko yezoqoqosho ibe kumgangatho owu. But when the analysts are looking at things, they say that under Biden, the economy was good. Kodwa xa becwaninga abezoqoqosho bathi ngaphantsi koBiden imeko yezoqoqosho ibintle kakhulu phantsi kolawulo lukaBiden. He is just using a certain rhetoric to make himself to look even more better than the other person. Usebenzisa nje ubuciko obuthile bokuzenza avele engenamntu ongathi ungcono kunomnye. The same thing that they will also be doing between the king of the north and the king of the south. Into enye ke ibiye usetyenziswa ke isixhobo esifanayo phakathi ebesosetyenziswa phakathi kokumkani wasentla nokumkani wasezantsi. That they will always make themselves to look so much better than the king of the south. Basebenzisa le nto yokuba ke umntu asoloko eziveza engcono kunomnye. Thank you, Tata. Yabonga Tata. So you Hello. actually talk. You can continue, Elder Doreen. No, my it has run out of my head. So carry on. No, I was gonna say Trump is also using the democratic norms. uTrump ukwasebenzisa inorms zedemocracy. This mega or this ideology because they tried to take over the government in 2021 by coup and they failed. Ngoba ubekhe wazama ukubhuqa umbuso ngo-2021 nge-coup ngezigalo kodwa akaphumelela. And so they were forced now to strategize again, to go back and try to work this out using the tools that are in place. Ngoku ke uyabona into yoba makatshintshe ukwenza asebenzise izixhobo ezithile ezikhona ezizakwamkeleka. Yeah, so if they have to sell their ideology, they are going to follow the way that things are done, and that's through elections. Xa bengaqhubeka ke bethengisana nombono nengcamango yabo, izawuba nabalandeli abaninzi le nto ukuba ukhokhelela ke kwixesha le-elections. Yeah, so that's how they resolve to do it, through these democratic norms, through elections. That's how to answer that. That's how they are going to take over. Kwenye indlela ke yokuphendula kulaa nto yoba uTrump uwafumene njani amandla okubhukuqa ukuba usebenzise indlela ekuqhutywa ngayo kwidemokhrasi. Yeah. So you're saying it's legal. They've done it legally. Uthi ke lilonke bayenze ngokusemthethweni le nto yokubhukuqa. Yes. Injani? Okay. So they've done it legally. Tata is talking about the economy. Let's just think about how did Americans get to the point where they voted Trump back into power? Masike sijonge ke okokuba
bafika njani ama-Amerika ukuba makamvotele uTrump angene elawulweni kwakhona? In 2016, he caught even the Republican Party by surprise. But by 2016, 2024, mhm, ngo-2016 kwayona i-Republican Party uyiqukile uyizumile. but by 2024, the Republican Party is squarely behind him. Kodwa ngo-2024 nayo ngoku i-Republican Party seyimxhasa ngokupheleleyo. That is why we identify the July as the Sunday law. Yiyo ke le nto ibangela uba sithi uJulayi simbona eyi-Sunday law. The event of the RNC. Isiganeko se-RNC. What got Americans to that point? Fike We've njani already ke? touched. Sorry, Puti. No, it's okay. Bafike njani ke ama-Amerika kule ndawo? Besisike sayichaphazela ke. So Tato has already talked about the economy. What else were Americans feeling threatened about? Thathu ke seyithethile indaba ye-economy. Yeyiphi enye into ama-Amerika azibone esengxakini ngenxa okanye sesichengeni ngenxa yayo iboyikisa? Hello. Yes? So I think Donald Trump also represents the identity of the United States. Ndicinga into yoba kwakhona uDonald Trump umele olona phawu lolulo umntu abonwa ngalo wase-United States. Or they are going to, or Trump is going to redefine the identity of the United States. Okanye ke sinokuthi uTrump uphinda azobacacisela into yokuba ubu-United States obuyintoni. Yeah, it's also to do with, I would put this great replacement theory in this, Inayo nento yokwenza ke le great replacement theory, where there's this threat that the white race somehow is being erased in America. le nto ke inento ethi i-white race uba ayijonganga iyasuswa iyacinywa apha eAmerica iyapheliswa. And so there's always been this threat in America, if you are a white person, that somehow we're going to be replaced by brown or black people. Isoloko ikhona ke sisoyikiso uba isethi uba nilumka ngamamelika aba bantu ba-brown okanye abamidaka bazawusisusa siphele thina kungene bona. And yeah, and that's another thing that a portion of the Republican Party are accusing the Democrats for. Yenye ke ingxenye yento esetyenziswa ngama-Republican etyhola ama-Democrats ngayo. That they are in a campaign of replacing the white race or erasing the white race somehow. Babatyhola ngelithi nina ama-Democrats nikwiphulo lokusicima siphele thina bamhlophe balapha eAmerica ngandlela ithile. And so Donald Trump is gonna come in now and take an advantage of this whole situation. Ngelapho ke uDonald Trump alisebenzise eli thuba. And not just Donald Trump now, there's this element of the white evangelicals. And when we talk about the Heritage Foundation, all of that is gonna come together now and do something about this. Ngelapho ke maqembu i-white evangelicals benento ke ebanika ifuthe bayithathele ingqalelo kakhulu le ngcamango. And yes, Donald Trump is going to be this candidate or this vehicle now they're going to use into propagating this ideology.
Bonakala ke engumgqatswa ofanelekileyo uDonald Trump wokuhambisa le ngcamango iphumelele. of giving them this ideology or redefining the identity now of who really is an American. Ngcamango ke le yokokuba babuyisele ekuziqondeni kakuhle bona uba bangobani, ama-Amerika, bu-Amerika buyintoni kanye kanye. Yeah. Thank you for that perspective. Siyabonga kakhulu ngale ngcamango, ngale nkalo. It really is at the center of the difference between the 6th and the 7th. Kanye kanye ke isesizikithini phakathi kokumkani wesithandathu nowesixhenxe. How that land beast starts out as a lamb and ends up speaking as a dragon. Kanye kanye ke indlela esibona kuba khona utshintsho ngayo apho ibivele imvana enokuthamba kodwa itshintsha ngokuya kuhamba ixesha ubukani buya buba lirhamncu. This glorious land that starts out in 1798 Elizwe liligugu beliqale ngo-1798. that's going to be a place of refuge for people running away from oppression. Biqale indawo yokukhosela abantu ababaleka ukutshutshiswa. People who are willing to take whatever it takes to find freedom. Ibindawo yabantu abaxolele nantoni na ukuze bakwazi ukufumana inkululeko. Freedom from oppression by the church and oppression by the kings. Abantu bebefuna inkululeko bebaleka ukutshutshiswa libandla, bebaleka ukutshutshiswa nazizikumkani. They are looking for equality. Ngabantu abafuna equality. They arrive in America and find the Red Indians there. Bafika eAmerica, bafike khona i-Red Indians. The first slave ship from Africa arrives at the same time. Ngaxesha linye ke kukhona inqanawa efikayo ithwele izilave esuka eAfrika. All the races are represented. They are gathering in one place in the glorious land. Kweli lizwe liligugu sibona zonke iintlanga zikhona zimelwe. This is the glorious place where every single person is going to be recognized as a fully human being with their own inherent rights. Ilizwe eli apho wonke umntu ezawubonwa njengomntu onesidima ofanelwe ngamalungelo wakhe onke ubuntu. They are promising people absolute equality. Bathembisa abantu ukubanikeza equality. But they end up struggling about this identity that Lucky is talking about. Kodwa ngokuhamba kwexesha baphela sebebona into yoba heyi siyalahlekana ngoku nokuthina, into ke leke begqiba ukuyicacisa uLakhi. They end up almost wiping out the Red Indians. Baphela ngoku sebezikhupha ziphele zitu i-Red Indians. They enslave the black people. Abantu abantsundu babenza amakhoboka. They are arguing about what does the Constitution mean when it says all men are created equal. Sorry. Baqala ngoku baxoxe benemibuzo efuna ukuphikisa into yoba ithetha ukuthini i-Constitution xa isithi bonke abantu bayalingana. They end up in a civil war fighting about this question. Yaqala ke ngoku bekhona imfazwe yokukhaya kuliwa ngale nto. Feminist movements also, now women wanting to be recognized. Qalisa ke ngoku iintshukumo ze-feminism, amakhosikazi nawo efuna ukuba athathwe njengabantu ababalulekileyo. This glorious land tries to do the right thing by abolishing slavery. Ilizwe liligugu liyazama ukwenza ukuhle ngokuba liphelise umkhoboka okanye islavery.
But there is no agreement among the people as who America is. Kodwa akukho sivumelwano esikhona phakathi kwabantu esimayelana nokuthi kanye kanye ngubani i-America. The civil rights movements I-civil rights and movement, LGBTQ rights, LGBTQ, malungelo abo LGBTQ. all of this is a struggle about America's identity, who they want to be. Yonke lento ibonakala ingxaki emayelana nokuchaza kanye kanye ukuba ngubani i-America. So the lamb beast is really struggling with its identity. Irhamncwa lasemhlabeni ke ibonakala lihamba nzima nokuzixela okanye lizibone ukuba lingubani. Until finally the seventh kingdom takes over. Ke kube kungena ukumkani lo wesixhenxe. And the seventh kingdom is saying, Uthi ke yena ukumkani wesixhenxe, we want a white, male-dominated country. thina sifuna ilizwe lethu libe lelabamhlophe libe nolawulo lwabangamadoda. The white race is superior to all other races. Bamhlophe ngabo abaselawulweni abaphezulu kunabanye. And to make America great again, you need to promote the white race and male domination. Ukuze ke iAmerica ibuyiselwe kwisidima sayo kwakhona kufuneka loo nto yenziwe ngokuthi kunyuswe ubungangamsha bamadoda amhlophe. Oh, but it's not actually communicated openly like that. It's not, they don't say it openly like that. Kodwa bluntly. ayonto ithethwe elibala ivezwe elibala nje ngokucacileyo xa. No, they are going through the economy. The economy is not doing well. We need to cut taxes. We need to cut welfare. Bathi bona sizamana ne-economy kufuneka sizame ukugudluza iteksi sizame ukulungisa kwinhlalakahle. We need to deal with immigration. Fanele siqondane nokuthuthwa kwabantu baphumule ngaphandle bangengobalapha. We need to put women in their place. Abortion must not be legal. Abafazi kufuneka sibakhumbuze indawo yabo sibabeke endaweni i-abortion ingabisavunyelwa ibekwe ngokungathi yinto engekho emthethweni. We need to control the borders, and we need to get out of international organization bodies. You know? Yeah. Funeka silawule nje phaya kwii-borders emingceleni phaya ne-international bodies sibese emahlweni. We need to cut down on this international cooperation with other countries. Masiyiqhawule nje nale nto yokusebenzisana okungaka namanye amazwe angaphandle. Because America needs to be the greatest nation on earth. Ngoba kaloku iAmerica kuyafuneka icace ibonakale ibe yona ephakamileyo esezingeni eliphezulu. And you can't do that if you are trying to promote women's rights and the rights of people of color. Ngeke ukwazi ukuyenza ke loo nto ungakhange ukuba ngaba ulibele kukunyusana okanye uphakamisa amalungelo abesifazane namalungelo abanye abantu abangabebala. Yeah. So, but so that's the whole entering in and overthrowing the countries. Nantso ke le nto esiyitshoyo kungena nokukubhukuqwa kwamanye amazwe. But Edom, Moab, and the chief of the children of Ammon escape. Kodwa ke kuthiwa o-Idoni noMowabi nenhlahlelanyana baka-Amoni bona bayakusinda. So that's So, what Elder okay. Terry says about this verse. Utho kanjalo ke u-Elder Terry xa ethetha ngale vesi. Okay. Can I ask then, the countries, as it's entering into other countries, Ndikakhe ndibuze nje ilizwe lingena kwelinye ilizwe. so when you look at the United States, it says it says the king of the north will
enter into the glorious land, and then it will move to the other country, to the other countries. Ithi United States iyawungena ke kwilizwe leligugu bese isabalala ke nakwamanye amazwe. So is it the ideology that is spreading to other countries? Ingaba ke That's my ingcamango question. lesithetha ngayo. Umbuzo wami ke uthi le nto yokuba akhukhule adlule ukumkani wasentla ingaba sithetha ngengcamango yalo kumkani esithetha ngayo ngoku nanku kumbuzo wami. Because of it's entering it. Yeah, I think that's my question. Yeah, so what have you seen happening in South Africa as a result of what's happening in the USA? Uzama ukuphendula ke kulo mbuzo kaThato, ubona ntoni eyenzekileyo eSouth Africa ngenxa yento eyenzekayo e-USA? Identity crisis. Impendulo kaThato le ithi nalapha eMzantsi Afrika ndibona kukhona le nto imile yento yoba abantu bafuna ukuziqonda into yoba bangobani. Ntlekele ke leyo. All of a sudden, immigration has just, immigration issues in South Africa have completely emulated the USA. Xa sijonga nje into ye-immigration yokuthuthwa kwabantu bebuyiselwa iindawo zayo ivele nje yabonakala ifana nqwana le yenzeka e-USA. The talks on Twitter are all about immigration in South Africa. It's a hot topic right now. Into esiyibona nakooTwitter ingumba otshisa ibunzi apha eMzantsi Afrika ithetha ngokungena kwabanye abantu besuka kwamanye amazwe. There's a new level of intolerance for foreigners in the country. UMzantsi Afrika ngoku kwelinye izinga eliphezulu lokungakwazi ukubanyamezela abanye abantu abasuka kwamanye amazwe. It's been there, but now because of what's happening in the US, it seems to have, been pumped up some more. Much Ibisoloko more. ikhona kodwa ngoku ngenxa yale nto yenzeka eAmerica isuke yathatha elinye unyawo apha yanyukela kakhulu. So what the testimony is that if we are identifying it's an ideology in the US, it will be the same thing. I guess that's what I'm trying to say. It's the same ideology getting into other countries. Ndicinga into yoba ke kwayile ngcamango esiyivezayo into yoba le nto yenzeka eAmerica iyasabalala idlule nakwamanye amazwe. And that is the essence of verse 42. Nantso ke i-essence ka-verse 40, nantso ke eyona nto ithwelwe kuverse 42. This seventh kingdom shall stretch forth his hand also upon the countries, and the land of Egypt shall not escape. Ithi ke ithi wongena ezweni eligugu baqhubeka abaninzi. Ke aba bayakusinda esandleni sakhe. Egypt represents the rest of the world. Uyakusolula isandla sakhe emazweni ke nelizwe laseYiputa likusinda. iYiputa ke imele ihlabathi lonke liphela. These countries is referring to the American states in verse 41. La mazwe ke akhankanya phaa kuverse 41 amele is representing States of United States. Amazwana ase-United States. The ideology is spreading within the US. Ngcamango le isabalala igcwala i-US. But in verse 42, this represents the rest of the world because it's referring to Egypt. Xa sikuverse 42 ke ngoku sesithetha ngehlabathi lonke liphela ngoba kuthethwa nge-Egypt. No matter where you look currently in the world, Noma ujonga phi ehlabathini njengangoku, the agitation is about the economy and immigration. uyawufumanisa into yoba eyona nto ingamandla enyakazisa umhlaba imayelana nezoqoqosho kwakunye nongena okuphunywa kwabantu kwamanye amazwe bengena kwamanye amazwe. People are struggling. The economy is struggling since COVID-19.
Imeko yezoqoqosho ibethakele kakhulu ke ukususela kwixesha le-COVID-19. People need someone to blame. Abantu ke ngoku bafuna umntu othile azomtyhola. There's a group that on a WhatsApp group that I'm a member of for doctors in South Africa who are trying to create a new union. Khona ke igruphu ke elindathi ayililungu layo eyoogqirha apha eMzantsi Afrika ezama ke ukuwenza umoya wokubambisana. I think we are all aware of how doctors have been unemployed recently. Ndicinga into yoba ke siyayazi imeko yoogqirha ukuba abaqashwanga kangakanani njengangosithethayo. I listen to the arguments, the discussions on this group. I don't participate. Ndiyaphulaphula nje izinto ezithethwayo apha egruphini ndingathathi inxaxheba ke no. But there was one time when the discussion was so hot about what Dudula was doing at the clinics and the hospitals. Kukhona ke ixesha apha ikhe yashushu kakhulu ingxoxo mayelana nento eyenziwa nguDudula apha ezikliniki. Remember that time when Dudula was standing up at clinics and turning foreigners away. If you didn't have an ID, they don't care what your sickness is. If you're dying, whatever, they are throwing you out of the hospital, out of the clinic. Siyakhumbula uDudula eme ngeenyawo efisela abantu mabaveze i-ID phaa ezikliniki nasezibhedlele noba ugula kangakanani noba uyafa uba una-ID bakujulela ngaphandle kwesibhedlele. Imagine this subject was being discussed at that level to say this is the reason why doctors are unemployed in South Africa. Khumbula ke kuzoxoxwa ngale nto kuthiwe kanye sesona sizathu esi sokuba kugcwala abantu esibangela uba oogqirha babe abaqeshwanga apha eMzantsi Afrika. As ridiculous as the argument was, people really, really supported it. Ibubudenge injalo le ngcamango abantu bebeyixhasa beyibona into eyiyo. That was, of course, until the Tembisa scandal came out. Le nto ke yenzeke yade yaba ke ifikelela kwesaa siganeko saseThembisa. The billions of rands that is being siphoned out of this of the public sector into people's pockets, politicians' pockets. Apho sibona izigidigidi zemali engapha kwe-5 billion ifunxwa ngabantu beyifaka ezipokithini zabo, ii-politicians zizenzela nothanda ngaloo mali. And because they couldn't run away from that obvious story of corruption, Bathi ke ngenxa babengenako ukuphuncuka besibona besisiganeko sicace gca nakubani. the one that really explains why doctors are unemployed, because the money is going to buy expensive cars for politicians and people that are connected. Le nyani sibiveza elibala into yoba kutheni oogqirha bengaqeshwanga. Isizathu kukuba imali iyatyiwa, oosopolitiki bazithengela iimoto zikanokutsho bephila ubomi obumbejembeje ngeemali ezingezizo. This is the only thing that silenced the discussion on immigration. Yeyona nto ke yavala umlomo ke kule ngxoxo ibisoloko ishushu mayelana nabahambi. But you could really see how even in South Africa, people are divided. Uyawubona ke kwalapha eMzantsi Afrika indlela abantu abahlukahlukene ngayo. Number one, everyone is experiencing economic hardships. Wonke umntu ujongene nemeko enzima yezoqoqosho. Everyone wants to find an explanation why this is. Wonke umntu ufuna inkcazo okanye impendulo uba kutheni kunje. Some will say the problem is immigration. Abanye bazawuthi ingxaki ngaba bantu bavela ngaphandle. Others will be more honest and say, no, it's not immigration, it's corruption. Abanye bazawuthetha inyaniso bathi hayi ayiloo nto yokwenza abantu bangaphandle i-corruption ekhona. What I would like us to see is that this issue is being agitated quite widely within the country. Into ke ndifuna nje siyiqonde into yoba le meko yinto enyakazisa umhlaba wonke nalapha elizweni. It's forcing people to take sides. Inyanzela abantu ukuba bathathe amacala. Those who really think the problem is immigration, they will argue on that side. Abo bakholelwa into yoba ingxaki ngabantu abasuka kwamanye amazwe bawuxoxa ke bexhasa loo mbono. Trump pulls out of
the WHO, the UN. uTrump nangu erhoxa kwi-WHO. Maybe not fully, but in terms of his cooperation, we know that in South Africa he has withdrawn all the funding that was very useful for our HIV program. Siyakhumbula ke into eMzantsi Afrika uye wabuya umva akasayixhasa iprogram le ebixhasa kakhulu abo bachatshazelwe sisifo sikagawulayo. Trump wants the dollar to dominate the global market. uTrump ufuna idola ibe yiyo ehamba phambili kwezoqoqosho kwihlabathi liphela. Can I get in, Elder D, still on the issue of Forgive me, identity? forgive me if I just want to finish this point before it okay. runs away from my head, then I'll give you a chance. Okay, it's fine. I'm trying to get somewhere. All right. If we are not aware, if you have a Visa or MasterCard, Uba ngaba ke besingaqondi, uba ngaba ufuneka une-Visa okanye i-Mastercard, did we know that every transaction you make goes via New York? besazi into yoba nayiphi na into oyenzayo ngeliya khadi lakho iyawuhamba iyogqitha ngapha eNew York. You want to buy 2 loaves of bread, you go to Spar. Uhamba neli khadi yoliswayipa uyothenga nje iilofu ezimbini zesonke eSpar. Did you know that the United States is going to take a cut of the bank fees? Busazi into yokokuba ikhona ii-fees ezithile ezothi zifumane i-United States kule nto uyithengayo. Recently, Nigeria released a card that is going to bypass New York. Kutsha nje iNigeria ikhuphe ikhadi elingazuhamba lona liyogqitha ngapha eNew York xa umuntu elisebenzisa. Kenya has done the same thing. NeKenya yenze oko. They are now saying that African countries should trade with one another without their transactions having to go through New York. Zithi amazwe aseAfrika makakafunde ukuzimela axhasane wodwa ngaphandle kokuba babe baxhomekeke kwiNew York. One of the reasons why Africa is poor Esinye sezizathu ezibangela into yoba iAfrika ibe mpofu is by design, yenziwe le nto ikhandiwe. because we pay so much more. We pay up to 15% more for everything than all the other countries. Ikhandwe okokuba thina yonke into esiyithengayo ingaphezulu nge-15% kunamanye amazwe. I don't know if any of us can understand the implications of all that. Andazi noba siyayiqonda na sonke ifuthe lale nto. The cost of living is very high for us. Umgangatho wokuphila unyuse kakhulu ukuba singakwazi ukufikelela. So the point I'm trying to make is that economy is a big thing, is a big trigger for everyone. Into endizama ukuyiveza apha yinto yoba imeko yezoqoqosho yeyona enomtsalane kakhulu xa sixoxa ngale meko. It's a point of pain, it's a point of control. Yeyona nto ke esetyenziswa kakhulu liliva elishushu nelisilawulayo. And it makes people to withdraw back into themselves. Yenze ke abantu into yoba barhoxe bazibuyise babe kubo. To think of themselves first. Bazibone kokuba kufuneka siqale ngayo, umuntu azibone kufuneka eqale ngayo kuqala. To make themselves great again. Azibone umuntu uba hey mandiqale ngam ndizozenza ndibaluleke mna kwakhona. For countries to make themselves great again. Namazwe azibone ukuthi hey funeka siziphakamise sizenze sibaluleke kwakhona. Unfortunately, that mindset requires one to be selfish. Lishwa ke lo ngqondo enjalo ifuna umuntu azicingele yedwa angabilandaba nomnye umuntu. To have that mega ideology driving one's identity. Ukuba nale ngcamango yemega yokuba ndifuna ukuziphakamisa mna ndaziwe. Okay, Futhi.
All right, Elder D, I was just going to say, if this mega ideology of identity, it's so dangerous that if it even comes to our localities, Mm, like the serious campaigns lately of clans mm, wanting to identify themselves. mm, And if we are not looking at it seriously, it's gonna affect even us in the movement. mm, Because this thing of clans, it's if you can just observe it. I don't know with other tribes like you guys, as you are not South Africans, Black South Africans. But here in Black South Africans, it's very it has been very popularized, such that all those who belong, let's say the Mkhize's, they really need mm, to be well known amongst the nations, and each clan, for its identity to be highly recognized, there must be something that they are specially known of, and mm, it kind of exalts them as the clan. So which is why we really need to in the movement to learn a new way how to refine mm, how to redefine our identity, mm, because these clan things are more, it starts from the clan, it goes to the tribe, it goes to the country, it mm, goes to the nation, and so on and so on. mm. Yeah. Yes, very correct. Oh, let me That's why, interpret. yes. So bazalwana, bendithi le ndaba le ye-identity izosilimaza nathi mangaba singayibhekanga, nathi thina esilandela uKristu, ngokuthi ihlaba ukuthi singobani, singomkhize, izoqala bese iza kithi thina singamaXhosa, singamampondo, so on. So kufanele siyibheke lento ngoba izosidivayida, and akuyona indlela eyiyo uKristu asifundise yona of identity, uKristu ourselves, ukuthi sizibona ngani ukuthi singobani, not by the Mm, clan names. mm, Thank you. mm, Can I say also something? mm, So there were studies that D did some time back of nationalism. Khona-ke izifundo akhe wazenza-ke uD malunga ne-nationalism, buzwe. and we were and in those studies it was tracing back to also familiarism. mm. Ngezo zifundo-ke kwakwazi kwayo ngenwa nzulu nakwindaba yama-families, right, Sato? Yes, so Is it it's familiarism? something that is Okay. Mm, yeah it's something that when you look, it's a picture that we see in a large, like a panoramic view when we look at the United States. Umfanekiso lo esiwubona-ke kwi-panoramic view uqoqa i-history yonke basibheka i-United States. But then when you boil it down, you zoom it in, you can be able to see how it even goes down to our little corners at home. mm, Mase siyibhekisisa kahle, sisondela singena nakumakhaya wethu nakubomi bethu, sizoyibona ukuba lento lo moya ubusa kanjani nakwindawo esihlala kuzo. No one, so you can be able to see it goes to what extent to understand what is happening between the King of the North and the King of the South and the King of the North by itself. Yeah, as you proceed, Tata, you going lower. I can hardly hear you, but I think I did. So Okay. yeah. No, I was saying that no wonder then it is so important that we need to look at what's happening
between the king of the north and the king of the south, and the king of the Mm. north by itself. Leyo nto kubalulekile ukuba siqonde kakuhle okwenzekayo phakathi kokumkani wasentla nokumkani wasezantsi, siphinde futhi sibheke okwenzeka phakathi kokumkani wasentla yena ngokunokwakhe. Because prophecy should be molding your morality. Ngoba iprofesi ifanele iqoqe Mm. isimilo sakho. So when whatever that prophecy is prophesying outside there, that look at what's happening in the world, it should be able to be something that you need to reflect upon yourself as well. Ngoba yonke into esiyibona iyenzeka ngokwesiprofetho lapha phandle kude nje fanele ibuye izolungisa nawe, uzibheke nawe ukuthi le nto ingichaphazela kanjani, ifuna ndilungise phi. Is it the make yourself great again in the Mm. Ingaba patriarchal mhlawumbi world? ubomi endibuphilayo nami bokuba ndiphile the mega way yokuziphakamisa. So I think like Elder is saying, so we are reflecting what's happening in the world, what that is going to lead us to reflect what's happening in our little corners. Isibheka ke okwenzeka ehlabathini kuko okuzosixelela okanye kusiveze ukuba thina le nto yenzeka ehlabathini simayela naphi nayo ngendlela esiphila ngayo. Okay, thank you for that addition. Siyabonga, siyabonga. Yebo, Lilian, ngicela ukubuza ukuthi thina njengedlanzana elincane le movement. My question is, Lillian, is that us as the movement, the little group of movement, Kulento ye-identity singakwazi kanjani ukuthi izwi lethu lizwakale siyidlanzana elincane? as the small group, Ngoba okay. with regards to the issue of identity, what can we do so that our voice can be heard? Because Abaningi ba-dominate kakhulu kulento ye-identity. Ngisho emakhaya uyithola uwedwa ongakwazi ukuthi ophikisana nalento yeyibongo. because even in our little homes, small corners, you find yourself being alone, isolated, as the one who does not comply with the ideology of identity. Mm. Nakho-ke sekuletha abantu bangaphandle ukuthi wonke umuntu ongenayo nikezwe i-ID and athole ubuzwe. Singakwenza kanjani thina siyidlanzana elincane ngoba kunzima ukuthi bazosilalela ekubeni iningi lifola under le lokhuzana le-identity. So it looks like we are facing a great challenge of being opposed by those who are dominating us in the ideology of identity, because things like people need to be given identity and stuff. It looks like it's something that is complied with a greater group than us. Yeah, ngimala. Mm. Yeah, it's a serious question. Can I get in, Elder Did, and try to answer? Mm-hmm. You know, I think we need to draw some line somewhere that the thing of people getting identities, the identity document is not the ideology of promoting your identity. It's not the mega spirit. ID document it's a right for someone to enjoy the privileges that are due. When we're talking about this mega spirit, we're talking about that spirit of saying I am who I am. Then it means like
you are planting that discriminatory Mm. what mindset to other people who do not belong to your clan. You are discriminating them. You want them to feel that they are not Zulus, they are not Xhosas, we Libasotho here. Then that's the kind of mindset I think you are talking about. Mm. Then sometimes it goes down to things like with that we say it's nepotism. We cannot employ here someone who is not a born child of this land. We cannot employ someone who's from the other nation or from the other country. All that kind of mentality. That is the mega spirit that I think we are referring to. I also want to challenge Lillian to look into the history of identity documents in South Africa. Where did that whole thing come from? Who brought it? Who introduced it? What were the circumstances? Why Okay. was it introduced? My apologies to interrupt. I know I haven't done my job. I have to Oh, translate. Yeah. So into esikhuluma ngayo la masela ngendaba ye-identity, it's not ukuthola i-identity document. I-identity document ayiyona inkinga la. Kufanele wonke umuntu abe nayo i-identity document. Kufanele abe nayo khona ezokwazi ukuthola izidingo zakhe kahle. Masikhuluma nge-identity, sikhuluma ngalowa moya wokucwasa ukuthi abantu bazazi ukuthi bona bawobani, babhilonga izibongo, yabona izibongo zibe indaba enkulu. Kuze kufinyelele ekuthaneni angeke ngikusize, ngizosiza owakithi ngoba wena awuyena owakithi. Kuze kufinyelele nasekuthini even mesekuthiwa kuyaqashwa, noma umuntu equalifya kwi-position ngeke simqashe ngoba akazalwa la, akayena owala. So yiloyo moya lo sikhuluma ngama sikhuluma nge-identity. Then Eldathi-ke uthi ufuna ukulungisa-ke ungena kule ndaba kaLillian i-identity document ukuthi masiyikhumbule ukuthi yayitheni ukuzibe khona i-identity document isukaphi, singena apho-ke. And you're right. At one level, Futhi, you're absolutely right. ID document is all about, getting stuff done the way the system has been organized. Uthi-ke i-identity document-ke khona pho-ke endivumelana nako khona nawe futhi ukuthi i-identity document incwadi yokuthi ufumane amalungelo kahle ngendlela isystem ekhandwe ngayo-ke. But if you look deeper, kodwa masibheka nzulu, it's not so clean. Ayikho clean ngaleyo ndlela. If you look at the history of South Africa and the origin of the ID document, you know it's not clean. Mawungayibhekisisa kahle kwayona le ID ne-history South Africa uzoyibona ukuthi ayiyona into clean. If you look at countries like Rwanda, where there was a recent genocide, the ID was at the the ID document was at the root of that problem. Mawungabhekisisa kahle eRwanda la kukhona ukubulawa kwabantu okuningi, genocide. Sizobona ukuthi i-ID document iyona nto ibisuke yaba ingqambo yasesigameko. I don't want to sound like I'm against ID documents. I'm not. Andifuna ukuvela ngathi-ke ndichasene ne-identity document. No, akunjani. But this is a thing that has been used to promote discrimination. Kodwa into endiyivezayo ukuthi le ID document sekuyiyo esetshenziswe njengesixhobo sokucalula abantu. When I was growing up as a child, we never had IDs. Ndisakhula ndingumntwana sasingenazo i-ID. I know that in the US, they don't have IDs. They are trying to introduce it. Ndiyayazi nase-US abanazo i-IDs. Excuse me. UK, they don't have IDs. E-UK azikho i-ID. So it's an interesting question that Lillian is asking, but I think that at one level,
let's not compare it with mega. I agree with Futhi. Ulileli ke njengoba eveza ke kodwa ngandlela ithile kufanele singayithathi ke i-ID kule meko esikuyo njengena nento yokuthi inemqondo wemega. But at the same time, there's a very nasty history to it. Kodwa kunjalo ikhona imbali engekho nhle malunga ne-ID. If you look at, I don't want to dwell on the ID issue, but let me leave it like that. The king of the north, he shall have power over the treasures of gold, of silver, and over all the precious things of Egypt, and the Libyans and the Ethiopians shall be at his step. Andifuna ukuhlala kakhulu ke kulomba we-ID kodwa ke masiqhube ngelithi siku-verse 43. Woba ngumphathi wobutyebi begolide nobesilivere nobezinto zonke ezinqwenelekayo zaseYiphutha, omlandela amaLibi namaKhushi. So I think that we can see how this seventh kingdom or Sandelo movement is going to control the economy and the resources in the world, because it's talking about Egypt. Ndifuna ke ngosijonga kakuhle into yoba lo kumkani uzolawula kanjani ubutyebi bento yonke ehlabathini iphela ngoba kuthethwa nge-Egypt esithe ke imele ihlabathi. So whatever steps, like for example, African leaders are taking to break this connection with the USA, I don't think it's going to work based on the testimony of this verse. Ngenxa yokungqina obunikwa yile vesi ke andiqondi ukuba ikhona into la mazwe azama ukuyenza ezawukunceda ukuqhawula ke uqhagamshelwano okanye unxibelelwano olukhona ne-USA. But anyway, what we know is this ideology, this Trumpism MAGA ideology is going to spread around the globe. Into endiyaziyo nje into yoba le ngcamango kaTrump, obu Trump nobuzenza mkhulu, uzawusabalala ihlabathi lilonke. And they will control the economy. Izawuthi ke ilawule ezoqoqosho. But tidings out of the east and out of the north shall trouble him. Therefore he shall go forth with great fury to destroy and utterly to make away many. Verse 44, ziya kumkhanqisa iindaba ezivela empumalanga nasentla, aphume nobushushu obukhulu ukuze abatshabalalise, abasingele phantsi abaninzi. Elder Terry identifies this as the point when radical Islam comes into the picture. U-Elder Terry ke uyiveza le ndawo apho i-Islam iphume elibala, izijula ijacu, izongenelela. And then he shall plant the tabernacles of his palace between the seas in the glorious holy mountain, yet he shall come to his end, and none shall help him. Wozijwabulula siku-verse 45, wozijwabulula iintente zebhodwe lakhe phakathi kwelwandle ngasentabeni engcwele eligugu, afike ke ekupheleni kwakhe kungabikho umncedayo. I don't want to dwell too much on verses 42, 43, 44, 45. I think that truth will be advancing and developing in those verses. Andifuna ukugxila kakhulu ke kwi-verses 42, 43, 44, 45. Nethemba lento okokuba inyaniso izawukhula iveze ke zityhile ngakumbi ezi vesi. Even Elder Terry didn't dwell too much on it, on defining every symbol. Naye ku-Elder Terry khange angene kangako ecazulula yonke umelo lwesimbolo elikhona apha. But what we need to identify at this point is that this seventh kingdom is going to come to its end. Into nje esingase sigxile kuyo le ethi lo kumkani wesixhenxe uzawufikelela esiphelweni. We are expecting radical Islam to feature sometime, somewhere there close of probation. Silindele u-Islam aphume izandla ezijula ijacu engenelela xa sekusondela ukuvalwa kwenxeba. But I think this all is in developments in terms of the details. Xa ndijongile ke yonke le nto inako ukuqhubeka okukhona xa sinokuthiwa ke singena nzulu. Yeah, so because of time, we're going to end it here.
ngenxa yexesha ke sizawuphela apha. I don't know if Lillian was answered. I had thought I understood her question differently from the ID story. Andazi ke uLillian noba ucaciseleke kakuhle uphendule kakuhle ke bendicinga into yoba ndiphendule umbuzo wakhe ndinengcamango eyahlukileyo ke kwibali le-ID. Okay, mdala, ngiyayizwa soyixoxa ngelinye ilanga. Thank you. Yes, Elder, I do understand. However, we can just dwell on it on the other day. Okay. But just to say that all of us, because she mentioned the fact that we are a small group of people in the movement. We are so small compared to what we are up against. Lillian kuvezile ukuthi ke sibancinane ke sibambalwa kakhulu kunabo ke esibhekene nabo. I know we used to think that as God's people, we have a message to take to the world. Yayazi into bekhe sacinga into yoba njengabantwana bakaThixo nomyalezo ofuneka siwuse ehlabathini. I think at one point we thought we would, people will start listening to us and our church will become so big and grow because we are preaching and people will be coming into the movement. Sikhe sacinga into yoba sizawuke sibe sinomyalezo othile konamandla ozawuthi xa siwushumela abantu bangene basiphulaphula ibandla likhule. But I think that idea has been straightened out. It's not really going to be like that. Ndicinga into yoba ke xa kunamhlanje sesiyabona into yoba loo ngcamango leyo ilungisiwe ayizuba njalo. That's why we don't do public evangelism. Yiloo nto singasihluphi ngokumemeza public. But each one of you has a sphere of influence. Kodwa omnye kuthi unayo indawo aphila kuyo. And I'm not saying go and evangelize your family members. Andithi hamba uyovangela abantu befamily yakho. I don't think it's that straightforward. Andiqondi uba icace ngolo hlobo. But through those dynamics of your relationship with the people that you have influence over, Kodwa ngalamacebo onawo ngokuba ube nefuthe onalo kwabantu ophila nabo, you will be able to judge their mindset. uzakwazi ukubajonga indlela ingqondo yabo esebenza ngayo. For example, the issue of immigration in South Africa, you don't have to be a member of the movement to have the right mindset. Umzekelo, imeko yabantu abangenayo eMzantsi Afrika ayithi loo nto kufanele ude ube uyililungu le-movement ukuze ube negalelo kulo. We know that there are people who are not in this movement who, when they hear about immigration issues, they are able to take the right position about that matter. Siyayazi bakhona abantu abangekho kwi-movement kodwa bathi xa besiva ngale meko yaba bantu abasuka kwamanye amazwe bakwazi ukuthatha icala elililo elifanelekileyo ngoma kwenziwe. In your own families, how do your sisters and brothers treat their wives and husbands? Apha kwezi families zethu oobhuti aba bethu babaphatha kanjani oomakoti aba bafazi babo? What are their mindsets? Are they standing for equality or not? Ngaba bamelene ne-equality okanye bayayixhasa okanye bayayixhasa? You will find that there are some people who believe in equality, but they don't know this message. Uyofumanisa uba bakhona abantu abakholelwayo kwi-equality kodwa bayazi le message. Maybe you might be able to influence them. Mhlawumbi ke ungaba nako okokuba ubalungisa ingqondo. Yes. But I think already in the world, people are taking sides already. Kodwa ke xa ndijongile nje apha elizweni kwangoku abantu banecala abalithathileyo abaphila ngalo. Was someone talking? Yes, I wanted to say something. Khona nje into endiyiva. So I don't know what year was it when you were talking about nationalism. Andazi ukuba bekuyintoni xa bekuthela nge-nationalism ebichatshazelwa. You were actually making those presentations, and there was something that was happening within the movement, or people within the movement. They were also struggling from identity crisis.
kufumaniseke into bakhona abantu kwalapha kwi-movement abasenengxaki nale nto yale identity esibhekene nayo. The the problem, it's not really to look at that other person. The problem is to do with us as the people who are saying we are in God's kingdom. Mm. Ingxaki ayikho kwaba bantu abangaphandle kuthi, ilapha kum mna mntu endithi ngowokumkani bukaThixo. Because of you will want to correct the person who's outside the movement, yet you yourself in this movement, you are doing the very Mm. same thing of nationalism. Mm. Ngoba sizofuna ukulungisa abantu abangekho kwi-movement kanti kwalapha thina sikwi-movement sisenengxaki yokucwasana ngokobuzwe. Not only nationalism, but also of tribalism and also familiarism. Mm. Engingapheleleki ebuzweni nje kuphela, iye nakubuhlanga ngokobufemeli. You think the child that which you have given birth to, they are so better than the one that which it's staying with you who's not yours by birth. Mm. Ucingela into yoba lo mntwana wakho omzeleyo ngeyona ngcono kunalo ohlala naye wena ungakhange ube uyamzala umade kuthile mhlawumbi. You speak badly about the ones that whom are not yours by birth, but you are failing to speak, you want to Mm. speak good about those whom you are with in birth. Kulula ukuthetha kakubi ngomntwana ongamzalanga, kodwa lo wakho omzeleyo yena uyaqaphela xa uthetha ngayo ufuna ukuthethe kukuhle kodwa. You are impatient with the people whom you are actually not yours by blood, but you are so patient with those whom you are in blood with. Mm. Nomonde kakhulu kwaba abaligazi lakho ke ngokwendlela yokuzalwa, kodwa awunawo umonde ngabanye ongabazaliyo. You are failing to lift up and to mold and shape the one whom it's not yours by birth, but you are Mm. willing to go and shape and mold the one that is yours by birth. Ulula, umnandi futhi ukukhuthalele Mm. ukuqoqa isimilo salo omzalayo, kodwa awunamdla wokukhanda isimilo salo ongamzaliyo. Mm. This is my stand as a person who is who's saying that I'm getting what the message is trying to say. Ndim ke lo mna mntu othi ndiyayibamba into imessage eyidlulisayo. Equality, it's not really about your bloodline. Equality is about humanity. Treat humanity all with love Mm. and respect. I-equality ayinanto yakwenza nabo uzalana nabo ngokwegazi, ithi wonke umntu khomtreat-e ngokumhlonipha nesidima sakhe. Mm. That's what God is trying to show us when God is showing us what the United States is doing. That we Nanso also into should correct our own identity as God's Mm. people. Nanso into uThixo asifundisayo nangokusibonisa le nto yenziwa yi-Amerika, ukuthi nathi singabantwana bakaThixo fanele siqaphele unyawo lwethu, senze le nto efanelekileyo efanele siyenze ngokufundiswa nguThixo. Mm. Love your fellow human being as you love yourself. Mm. Thande ummelwane wakho ngako uzithanda ngako. Mm. Mm. That's tough. That's not easy. Ayi inzima, ayilulanga yona. Everyone talks about, foreigners must be legal in the country. Wonke umntu uthi i-foreigners fanele zibe lapha ngokusemthethweni. These illegal ones are causing problems. Aba bangene ngekho emthethweni bangaba bazisa ingxaki. There was a time back home when we used to look at these women that would run away from their husbands. There's even a special word that is used for them. Kukhona ekhaya phaya emva kukhona igama elispecial besilinika aba mama babalekileyo emitshatweni abe baleka amadoda. And it carries a stigma, a very bad stigma.
Inesenyeliso esikhulu ebanika sona. If you ran away from your husband, like this foreigner running away from their abusive country, Wena obalekela elizweni lakho ngenxa yokuphatheka kakubi, unikezwa isenyeliso esifana nala mama oshiyile ebaleka indoda yakhe emhlukumezayo. I now look back and I think, wow, those women were actually running away from abuse. Sendiyabona ke ngoku xa ndibuya umva ndibheka ukuthi heyi la makhosikazi ayebaleka ukuphathwa kakubi ngamadoda wabo. Society looked down upon them, Umphakathi uzobabhekela phantsi ke laba bafazi, but they were the brave ones, the few brave ones. bazoba ngamakroti kamagorha ambalwa noko, Because the majority stayed in those relationships. ngoba abaninzi bona bazonyamezela bahlale kule mitshato. So I agree with Tato. When you see someone who looks or talks in a way that is not pleasing in your eye, in your sight, Ndiyavumelana ke noThato ukuthi xa ubona umuntu othi wena xa umbhekile emehlweni akho hayi ungaziva umandelwe kakuhle, don't jump to conclusions and be judgmental. sukhawuleze utsibe ube nesigqibo umjaje. Just think about what put that person in that position. Awuqala ucinge nzulu ukuba ingaba mhlawumbi lo muntu eze wafika kule meko nje bekutheni. To look in a way that is not pleasing to you or to talk in a manner that you don't find interesting. Umjonga ngamehlo okuthi heyi lo muntu la uyancaneka akathandeki okanye uthethe ngaye ngendlela ethile eveza ukuthi wena awumonwabeli uma umbhekile. So I think the answer to Lillian's question is, Ndicinga ke into yoba impendulo umbuzo kaLillian nantsi. let us live truly the truth that we claim to believe. Masiyiphile ngokwenene inyaniso esithi siyayikholwa. Let us truly manifest Christ through equality. Masimveze ngokwenene uKristu ngokuphila i-equality. I think we can close with prayer. Ndicinga into yoba ke masithandaze. Dear Lord, we thank you for leading us today, for granting us the presence of your Holy Spirit to show us things in a way that we may not have seen before. That this truth that we profess to believe in, that truly we can stand up for it, even when it means going against the people that we love. Because to treat human beings globally with love and respect, it means that we must put away a discriminatory, judgmental mindset. And this is not easy for us as human beings because our default is self-preservation. So we ask that we will not be false sheep, but truly die to self, so that your glory may shine through us for the sake of those that we have influence over. And we thank you that there is a work already going on in the world about these matters, and that people are taking sides already. They are analyzing what they are being told, what they are seeing for themselves, and taking their position. So even us, help us to truly be your soldiers for Christ, to stand up for these truths and to be able to defend it. Thank you. May you bless everyone that managed to attend. In Christ's name we pray. Amen. Amen. Over to you, Tina.
Okay. Doreen, can you please stop the recording? Was okay. All right, let me see. Okay.